Hello Japanese learners! 漢字の勉強頑張っていますか? In this video, we are going to learn new kanjis, words with the kanji, and expression with those words. Kanji, words, and expressions. If you are preparing for the JLPT test, these three methods is very good. Why? Because you learn kanji, also the vocabulary and expression, which is good for reading and listening. I will give you 3 JLPT questions later. We are going to follow these 4 steps. These are today's kanjis. Today's theme is i-adjectives, i-keiyoshi. We are going to practice polite forms and plain form as well, so that you can use it in a conversation. The meaning is strong. On is kyo, go. Kun is tsuyoi. Radical is this symbol. Look at the kanji. You have radical and katakana mu and kanji insect, mushi. The meaning is weak. On is jaku. Kun is yowai. Radical is that symbol. The meaning is high or expensive. On is ko. Kun is takai. Radical is this kanji. The meaning is low. On is tei. Kun is hikui. Radical is katakana I. We call this radical nimben. When you learn adjectives, if they have opposite pair, it's good to remember together. This one, strong and weak. Strong is tsuyoi. Weak is yowai. Example, 体が強い人 meaning people with strong immunity, because 体 is body and 強い人 because you have a strong body, you don't get sick easily. So healthy. 体が強い人. Opposite is 体が弱い人 people with weak immunity. Because you have weak immunity, you get sick easily. 体が弱い人. Practice polite form of 強い. Present positive 強いです. Present negative 強くないです. Past positive 強かったです. Past negative 強くなかったです. Now repeat after me. Present positive 強いです. Present negative 強くないです. Past positive 強かったです. Past negative 強くなかったです. Polite form of 弱い. Present positive 弱いです. Present negative 弱くないです. Past positive 弱かったです. Past negative 弱くなかったです. Now repeat after me. Present positive 弱いです. Present negative 弱くないです. Past positive 弱かったです. Past negative 弱くなかったです. Plain form. Present positive 強い. Present negative 強くない. Past positive 強かった. Past negative 強くなかった. Repeat after me. Present positive 強い.
present negative 強くない。past positive 強かった。past negative 強くなかった。present positive 弱い。present negative 弱くない。past positive 弱かった。past negative 弱くなかった。Repeat after me. present positive 弱い。present negative 弱くない。past positive 弱かった。past negative 弱くなかった。high and low. High is 高い。low is 低い。example 彼は身長が高いです。身長 is height. We said 彼は身長が高いです。He is tall. Opposite, low, 低い。彼女は身長が低いです。She is short. 彼女は身長が低いです。Polite forms of 高い。Present positive 高いです。Present negative 高くないです。Past positive 高かったです。Past negative 高くなかったです。Repeat after me. Present positive 高いです。Present negative 高くないです。Past positive 高かったです。Past negative 高くなかったです。Present positive 低いです。Present negative 低くないです。Past positive 低かったです。Past negative 低くなかったです。Repeat after me. Present positive 低いです。Present negative 低くないです。Past positive 低かったです。Past negative 低くなかったです。Plain form of 高い。Present positive 高い。Present negative 高くない。Past positive 高かった。Past negative 高くなかった。Repeat after me. Present positive 高い。Present negative 高くない。Past positive 高かった。Past negative 高くなかった。Present positive 低い。Present negative 低くない。Past positive 低かった。Past negative 低くなかった。Repeat after me. Present positive 低い。Present negative 低くない。Past positive 低かった。Past negative 低くなかった。Words and expression to study 勉強する勉強する expression 毎日日本語を勉強します。I study 勉強します。Japanese 日本語を everyday 毎日毎日日本語を勉強します。Next, weakness
弱点。弱点。Look at the kanji meaning. 弱 weak. 点 point. Weakness. Makes sense. Example. 自分の弱点を知っています。I know 知っています。My own weaknesses. 自分の弱点。自分の弱点を知っています。Next, the best and the lowest. The best is 最高。最高。The lowest 最低。最低。Example. 最高の人生の見つけ方を知りたい。I want to know 知りたい。How to find 見つけ方を the best life 最高の人生最高の人生の見つけ方を知りたい The last one, Law of the Jungle 弱肉強食弱肉強食 Example 弱肉強食の世の中を生きるlive in 生きる a world 世の中 of law of the jungle 弱肉強食の弱肉強食の世の中を生きる Step 3 Flashcards Try to remember the meaning of the word and pronunciation. I will say the word, repeat after me. Strong強い weak 弱い high expensive 高い low 低い study 勉強 the best 最高 the lowest 最低 weakness 弱点 The law of jungle 弱肉強食 JLPT quiz You have 3 questions. For each question, you have 10 seconds to answer. Choose the right answer from the choices. That's it for today. If you like it, please hit the like button below. I upload kanji video every day. Subscribe to my channel so that you won't miss any video. I will see you tomorrow. また明日会いましょう。さようなら。